Агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иалагаанӡа иҭахаз рбаҟа амҵан ишьҭарҵеит ашәҭқәа, иргәаладыршәеит аҭынчреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз афырхацәа. Ахәыҷы ааӡара аус аҿы арҵаҩы илагала рацәоуп. Убри хшыҩзышьҭра аҭаны, есышықәса Арҵаҩы имш аҽны иалыркаауеит ззанааҭ аҟны иаԥсахаз. Иахьа аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи 11-ҩык арҵаҩцәа Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ рыхҵан, ҩыџьа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьан. Аусмҩаԥгатә алагамҭазы атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалара иаԥхьан. Иара убас Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа арҵаҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Шәара ишәызкуп ари амш, шәара ишәызкуп ари аныҳәа. Ибзеиӷьасшьоит агәабзиара аԥхьаркыланы имариам аамҭазы. Ибзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа. Шәҵаҩцәа рџьабаа ирыдышәкылап, бзабарала ишәгылала. Арҵаҩы изанааҭ еснагь аҭакԥхықәра ду ацуп, иара инапы иануп зҵакы дуу аус, еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡара. Аҵаҩцәа адыррақәа рымадара анаҩсангьы арҵаҩы дазааԥсоит урҭ амилаҭтә культуреи аԥсадгьыл абзиабареи рылааӡара. Уи изныкымкәа иазгәарҭеит агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иалахәыз зегьы. Шәарҭ ишәҳәаз, ҳара иаҳааӡо зегьы, абри зықәырбӷьыц ҳаԥсадгьыл иақәырбӷьыцны иҟалааит. Аԥсҭазаараҿы зегьы иреиҳау агәалашәара. Ҳара маҷк ҟаҳҵазаргьы, идуны иҟаҳҵазаргьы ҳаздыруам, аха ҳаргәалашәоит, раԥхьа иргылан ҳарҵаҩ Мақәа Елазаа, Мықәтәи абжьаратә школ инаркны, нас Очамчыра аҵара ҟәша ахада, иара убас егьырҭ иалахәыз ҳара ҳцҳақәра зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Ара еизаз арҵаҩцәа иахьа раамҭа бзианы ирхыргарц, ргәалаҟазаара шьҭырхырц азы, еиуеиԥшым ашколқәа арҵаҩцәа акраамҭа рҽазыҟарҵон, урҭ рықәгылара зызкыз, жәаҳәарада, иргәаԥхеит. Аамҭа цацыԥхьаӡа адунеи аҽаԥсахуеит, аха арҵаҩы изанааҭ аҳаҭыри апатуи шамац иаанхоит. Арҵаҩы, шаҟа хшыҩҵак дуузеи ари ажәа! Дарбанзаалак ахәыҷы иԥсҭазаараҿы уи ихдырра ашьақәыргылараҟны арҵаҩы ихадароу аҭыԥ ааникылоит. Аҵаҩцәа рахь абзиабара, алеишәа, аҭагылазаашьа аҽақәыршәара, абарҭ аҟазшьақәа ари азанааҭ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Урҭ рыда изыҟалаӡом ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи реимадара. Уи шьақәлырӷәӷәоит иахьа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵоу Дона Малиаԥҳа. Лара аҵарааӡара аус 43 шықәса азылкхьеит. Изадысҳәалаз, алитература ианакәызаалак бзиа избон. Убри азы акәхап изалсхыз арҵаҩы изанааҭ. 43 шықәсагьы аус зуеит ари ашкол аҟны. Директор иаҳасабала 30 шықәса абри Пицундатәи аԥсуа школ аҟны сахагылоуп. Арҵаҩы ус аҿы ихадараны исыԥхьаӡо, раԥхьа иргыланы, ахәыҷқәа, унапы злаку иуааӡа ахәыҷқәа бзиа иубозароуп. Бзиа ианумба, ашкол аҟны, ашкол ааигәара дымнеиуазароуп арҵаҩы. Иус, иара инапы злаку аус ахәыҷқәа бзиа ибоит, иара ихаҭагьы иус дызҿу бзиа ибозароуп, игәацԥыҳәаны аус иуазароуп, игәахымшәароуп, нас ауп аус аниуа арҵаҩы. Ҳәарада, убри ауп раԥхьа игылоу сара сзы. Ауаҩ раԥхьатәи адыррақәа ахьиоуа ашкол аҿоуп. Арҵаҩы адыррақәа рнаҩсангьы иуиҭоит абжьгарақәа, иулаиааӡоит аҟазшьа бзиақәа. Зџьабаа ахәашьара уадаҩу аԥсуа рҵаҩцәа досу ҳаԥсҭазаараҿы рхатә ҭыԥ ааныркылоит. Сима Аргәынԥҳа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра.